Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Al-ayah, sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadinil fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'du, hadratal kurama wal fudala, para alim ulama, para kiai, guru ngajhi, tokoh masyarakat, para seppo, bini seppo sè bâdâ è dhisa Rèjing. Sè sanget bâdân kaulâ molja'aghi tor ta'atin, khusus salèrana ajunan Towan Al-Mukarram Al-Habib Abdul Qadir. Sè sanget bâdân kaulâ molja'aghi tor ta'atin. Salèrana akhina fillah walillah fiddin Al-Mukarram Kiai Haji Abu Nawas. Sè sanget bâdân kaulâ molja'aghi tor ta'atin. Salèrana pangurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama Ranteng Rajing, baik itu dari jajaran Syuriah maupun Tanfidziyah, beserta banom-banomnya. Utamana Al-Mukarram Kiai Abdul Hanan, sè sanget bâdân kaulâ molja'aghi, beserta kiai-kiai sè laèn samadhâjâna tanpa terkecuali. Sè bâdân kaulâ ta' bisa ngabsen satu per satu asmaèpon. Namun tidak mengurangi rasa hormat, takdim, tadarru' kaulâ dâ' ajunan sadhâjâ. Pejabat pemerintah setempat, khususnya Bapak Kepala Desa, beserta perangkatnya, LKMD-nya, BPD-nya, plus RT RW-nya, yang sangat kami hormati. Sohibul Afroh, Bapak Rohim sekeluarga, sekaligus mempelai berdua yang berbahagia. Hadirin para onjhângan, Bapak Ibu kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Sè palèng akhir, adhi'-adhi' kaulâ, kaulâ muda. Anda sekalian sebagai harapan agama, bangsa, dan negara, sebagai subbanul yaum, rijalul mustaqbal. Alhamdulillah, asokkor dâ' Allah. Sèyang mangkèn pas tangghâl 8, ènggi. Teppa' Kemmis Kalèbun ka malem Juma'at Manis. Mapan dina nèka, non. Pajhât dina kabinan. Dhâddhi kaulâ mon ghi' abhâkta, ghi' atanya dina ka kaulâ, mon ngonjhâng kaulâ. Mon kabinan, pajhât èpateppa' Kemmis bi' kaulâ. Mon ghi' sè kosong kèyaè, nyarèyaghi Kemmis bi' kaulâ. Anapa polana? Sabâb Kemmis ka malem Juma'at nèka, para tarètan, teppa' dina pèttong polowan. Mon pas langsung èghârâp, dhâggi' dina pèttong polowan. Ghânjhârânna padâna orèng matè'è orèng kafir 70 bighi'. Dhâddhi teppa' ghânèka kèng mon la ngèbâ dina, masè Salasa ètoro'aghi bi' kaulâ. Jhâ' tako' burung ta' ngonjhâng kaulâ, Mas. Alhamdulillah, teppa' Kemmis Kalèbun tangghâl 8, kaulâ panjhennengngan èpakatemmo bân Allah. Alhamdulillah, sokkor polè dâ' Allah, teppa' Kemmis Kalèbun ka malem Jum'at, kaulâ sampèyan èpapolong bân Allah. Langkong-langkong temmo polong na'-kana' sè kaduwâ. Èngghi ka'dinto Ananda Abdurrahim sareng Zulfa Roha. Èngghi. Moghâ mandhâr dhâddhiyâ temmo polong sè serra' sè langgeng, temmo polong bâdâ è dhunnya, Langkong-langkong temmo polong polè. Paghi' areng-sareng bâdâ è sowarghâna Allah. Amin. Allahumma. Sè kapèng duwâ', ngèrèng du'aaghi sholawat salam Allah dengan harapan tetep kaator dâ' Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ pernah ètanya'aghi, mala daerah Probolinggoan nè. Marè pidato, "Tad, anapa setiap bâdâ mubalig, kiyaè, bahkan pejabat pamarènta, setiap ngawali pidato mastè adu'aaghi sholawat salam Allah, moghâ mandhâr tetep kaator dâ' Ghustè Nabi Muhammad. Mè' ta' kalaèna bhâi." Moghâ mandhâr sholawat salam Allah kaator dâ' Kè Abu Nawas. Moghâ mandhâr sholawat salam Allah kaator ka Pa' Èngghi. Bhunten, ta' pernah. Ma' kodhu ka Ghustè Nabi nèka dâ' remma, Tad? Kaulâ jawab sala-salaan, jhâ' ta' toman katemmo bi' ngajhi nga' nèka, sanèka. Ghustè Nabi Muhammad nèka sèttong-sèttongnga pamimpin. Mon bâdâ rejekkè dâri Allah, ta' toman ngala' kadâ'. Anèka para tarètan. Ta' toman ngala'an kadâ'. Sahabâddhâ pamèlo kadâ'. Anèka para tarètan. Di mana kasih sayangnya Ghustè Nabi ka ummaddhâ melebihi kasih sayang orèng towa ka ana'. Mon rèng towa ghi' bâdâ bet-jubetna. Mon rèng towa ghi' bâdâ ghel-peggelna. Mala taon 2015 yang lalu, Mabes Polri nemmo bayi sè èbuwâng rèng towana ètemmo 4.437. Sè ètemmo. Sè ta' ètemmo. Bahkan sè bânnya'an. Èngghi, èngghi. Aro èbuwâng rèng towana rowa. Dhâddhi rèng towa mon ka ana' nèka ghi' bâdâ bet-jubetna. Kanjeng Nabi bhunten. Pembela'anna Ghustè Nabi ka ummaddhâ melebihi pembelaan pamarènta ka ra'yatta. Saporana, malèpèr kaulâ ngomong. Ghi mon pamarènta ghi' nèko sogo'na. Èngghi. Èngghi, ta? Èngghi, mon sogo'na bâk rajâ buru, enten ta' leppas, èokom kèya kèng bâk ringan. Èngghi napa enten? Nèko sogo'na. Anèka para tarètan. Mon ta' èsogo', ya bâk abit. Èngghi napa enten? Anèka Kanjeng Nabi. Wah, para tarètan. Ghustè Nabi nèka ngapolong nyamana Ashabus Suffa, Pak. Ashabus Suffa nèka orèng malarat sadhâjâ, termasuk Abu Hurairah. Nèka katowana. Korang lebbi bânnya'an 80 orèng malarat. Orèng malarat kabbhi. Kapa' Ghustè Nabi dhâ'âr, ghi dhâ'âr, ta' dhâ'âr, ta' dhâ'âr. Toman tello arè ta' dhâ'âr, tello arè ta' dhâ'âr. Mangkana kaulâ lambâ' ghi' bâdâ è pondhuk kaulâ nèka, enjâ' ma' bisa. Perawi hadis itu sè bânnya' Abu Hurairah, Abu Hurairah, Abu Hurairah. Sementara sahabat sè empa', Ar-Rasyidin kassa', Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, ta' patè bâdâ. Èngghi, èngghi, èngghi. Ta' patè bâdâ. Ma' bisa sè empa' ta' patè bâdâ. Ma' Abu Hurairah malolo. Ternyata, bânnè kèng ta' jhâu nèka, mon bâdânna jhâu, tapè mon atèna melekat, karna sè empa' nèka abhânto Ghustè Nabi dalam bidang pemerintahan. Dhâddhi sibuk terros. Ta' semma' bi' Kanjeng Nabi. Mon sè Ashabus Suffa nèka sè termasuk Abu Hurairah, nèmpèl terros. Ghustè Nabi ongghâ ka masjid, noro' ongghâ. Toron, noro' toron. Mala kapa' Ghustè Nabi abâlik sandalla. Dhâggi' Ghustè Nabi toron, èambâ'âghi sandal. Nèmpèl terros. Mangkana Abu Hurairah nèka bânnè nyamanna ghuwâ, nyaman dhibi' Abdurrahman. Polana bân tiyap ngajhi ka Ghustè Nabi nè èssan li-ghuliyân, Pak. Apa jârèya manjhâna Kanjeng Nabi? Budhu'na kocèng Kanjeng Nabi. "Oh, anta Aba Hurairah," ca'na Kanjeng Nabi. "Mon dâ' iyâ kakè bapa'na kocèng," èkowa. Ghi mangkana pas terkenal ghânèka pasana. Pola nyè'-nyanyè' ngessa' budhu'na kocèng. Anèka. Lho. Bâkto ghânèka para tarètan, sahabat Utsman nyabis ka Ghustè Nabi. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam warahmatullah." Kèng labâng ta' èbukka'. "Assalamualaikum ya Rasulullah." Tetep èjâwâb, "Waalaikumsalam warahmatullah." Kèng tettep ta' èbukka'. Sampè' tello kalè ta' èbukka'. Bi' Sahabat Utsman nèka èbukka'. Kanjeng Nabi ghellâ' non, mon sangkèng ca'na rèng rèjing, temmo malekko' bâdâ è paddhu ghânèka. "Adhu, anapa panjhennengngan, Ghustè Nabi? Pola songkan sakè'?" "Enjâ', Man, ko' ta' sakè'." Sahabat Utsman nèka manto. Èkamanto bi' Ghustè Nabi. Pas sahabat palèng soghi. "Enjâ', engko' ta' sakè', engko' tello arè tello malem ta' ngakan." Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka malarat. Kèng bânnè malarat, ta? Anèka para tarètan. Abâli polè palèman Sahabat Utsman. "Lè', atotoran. Kanjeng Nabi ta' adhâ'âr, Lè', tello arè tello malem. Amasa' ra bâ'na, Lè', tajin harisa." Nyaman tajin harisa. Kèra-kèra cokop orèng lèma'. Marèn ko' ngonjhânga polè ka Kanjeng Nabi. "Iyâ la, Ka'," jhâ' sangkèng bhâsa rèjing. Bâli polè, "Assalamualaikum, ya Rasulullah." "Waalaikumsalam warahmatullah." Ma' bâli polè, Man. "Èngghi, Kanjeng Nabi. Jhâ' rèng ghulâ ka'anto ngonjhânga panjhennengngan. Ghulâ è compo' bâdâ gendurèn, padahal bhunten. Ta' langkong ajunan èso'on rabuna ka compo', abhâkta kanca empa' lèma' sareng ajunan. Empa' lèma' sareng ajunan. Anapa dhing-dâteng Kanjeng Nabi nè mè' pas ghânèka èbhâkta kabbhi? Ashabu Suffah sè korang lebbi 80 orèng. Lèr-kèlèran nga' saor sebbhu karono. Pèrak la para sahabat Ashabu Suffah nèka, non. Dhing dâpa' takerjhât sè rajina Sahabat Utsman. "Iyâ, Ka', ènca'na kakè rèng lèma', Ka'. Wa' ma' sayun-uyun, Ka'. Dhu moso' cokop jhâ' wa' nèng ko' kèra masa' cokop orèng lèma'. Pola kakè kalèro ghellâ'." "Enjâ' rè, Lè', jhâ' engko' la ghenna. Soro ngèbâ rèng empa' lèma' sareng Kanjeng Nabi." "La iyâ ma' bânnya', wa'. Dhiyâ dhu tao engko', Lè'. Pas dâremma rè, Ka', moso' cokop. Mon ko' atana' polè, dhu moso' massa', Ka'. Iyâ la dinah, Lè', sè bâdâ jârèya bhâi la bâgi." Anèka para tarètan. Kanjeng Nabi tettep komitmen para tarètan. Polana pèntan Sahabat Utsman nèka lèma', Kanjeng Nabi mènta pèrèng lèma'. "Man, kemma pèrèngnga lèma', Man." Lèma'. Karna pessenna lèma' ghellâ', sè nyèntong Kanjeng Nabi. "Ayo, bhâjhâlân, bhâjhâlân, bhâjhâlân." Ta' ngala' kaadâ' Kanjeng Nabi. Mon bâdâ rejhekkè, "Lèma' polè, Man, lèma' polè, Man, lèma' polè." Centong. "Ayo, bhâjhâlân, bhâjhâlân, bhâjhâlân." Tako' sahabat sè ta' mèlo. Kanjeng Nabi ta' mondhut kaadâ', tan. Bâdâ karèn dhâggi' iyâ ngakan, tadâ' iyâ enjâ'. "Lèma' polè, Man, lèma' polè, Man, kemma, Man, kemma," ècèntong bi' Kanjeng. "Bhâjhâlân, bhâjhâlân, bhâjhâlân, bhâjhâlân." Sampè' orèng 80 orèng nèka ranta, è wakol nèka ghi' bânnya'. Coma sè nyèntong Kanjeng Nabi. Iyâ, mon sè nyèntong marsus ghemmet. Iyâ, apa polè kakè, palèng èghâdhibi'i sawakon. Anèka dhâddhi barokah nèka bâdâ, para tarètan. Coma barokah nèka abstrak, enca' na'-kana' mangkèn. Ta' bisa èabâs mata, ta' kennèng tegghu' tanang. Ta' paddhâng barokah. Coma èghârâssa, padâna angèn, ta' paddhâng, kèng èghârâssa. Ghuwâ barokah. Mangkana ca'na nèng kètab, "Al-barakatu wa ziyadatul khair." Tambân cokop. Bânnè sè bânnya', masè bânnya' mon korang, iyâ ta' cokop. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Jhâ' rèng sampèyan kèng korang mantep, Pa'. Mantep sè korang, mangkana pas ta' cokop, korang malolo. Lah, ca'na na'-kana' santrè ghuwâ, "Wa kullu ma lam ya'taqid lam yantafi." Sesuatu sè ta' mamantep, lam yantafi, dâ' ghunana la. Èngghi, karna manteppa korang. Dhunnya ngangghuy matematika malolo. Iyâ, cèk bi' kalkulator. Pèssè rè jhâ' cèk bi' kalkulator, korang pèssèna. Èngghi napa bhunten? Korang bânnya' pèssèna Kanjeng Dimas. Bâ kaulâ sè onèng tello kamar sabbhân. Sè pèghâ nga' lagghu' kaulâ kan ngangghuy Ji Ahmad, tarètanna ghuwâ. "Ji, ko' terro tao, Ji, nya. Mobil supèrraghi, Ji, nya. Mon bânnè kajji ghi' ta' maso'." Èambâ' bi' Densus ghuwâ pon ghi'. Wah, kalowar kajhi, entar bukka ko', kowa. Ghi' ollè maso', jhâ' toro' bâdâ ghulâ è dâlem, tello kamar. Bânnè ngangghuy lèncak, lantai dasar sampè' kappèyan. Apa? Mangkèn bânnè ghun sobung pèssèna, adâ' bi' rèng-orèngnga la. Kamu sih ndak percaya. Èngghi napa bhunten? Jhâ' lè kabâlâ bi' Ghustè Nabbhi, "Fattabi'uni." Toro' engko' can Kanjeng Nabbhi. Nè-bânnèyan dhâddhi noro' Kanjeng Dimas. Ayo, ayo. Aduh, tèng ngabâs ghuwâ ghulâ para tarètan. Ternyata jujur dan curang itu beda tipis. Dhâri tipis pas bânnya' orèng kennèng tipu. Bânnè ghun sè awam, kaulâ sè lebbi ghâbu polè, profesor, doktor, kennèng kèya. Èngghi napa bhunten? Ayo, malè padâ salamet. Anèka Ghustè Nabbhi. Ka ommat ta' enga' nèka, para tarètan. Bu, mon ècarèta'aghi ta' marè, kala' ghânèka bhâi, pon. Sesuai pesanan, ghellâ' ketua rantèng aparèng onèng soro sambi. Sejarah 17-an. Karena bagaimanapun, kaulâ panjhennengngan odi' bâdâ molja sampè' mangkèn, jhâjâ bhâjjhrâ sampè' mangkèn, berkat para pahlawan. Èngghi napa bhunten, Pak? Indonesia nèka lambâ' bânnè Indonesia. Nyamana. Nyama lambâ' dâ'-adâ'ân Nusantara. Nusantara nèka sampè' ka Malaka, lebbi. Jhâman Kerajaan Majapahit lambâ' di mana patihnya Gajah Mada yang terkenal dengan Sumpah Palapa. Ghi. Dhâddhi Malaysia sebagian karo noro' lambâ' di Nusantara. Nusantara nèka nu itu N dan U, Santara adalah santri. Dhâddhi ta' bân-rombân, Bro. Nu itu N dan U, NU, Santara adalah santri. Dhâddhi kèyaè bi' santrè. Sè mamerdeka nèka, no. Nèka para tarètan. TNI baru tahun 53 èbentuk Soekarno. Èngghi, sebelum itu bânnè TNI, Laskar Hizbul. Èngaè. Laskar Hizbullah, para kiai dan santri, pemimpinnya para kiai, yang manggul senjata santri, sè ta' kedhuman, ètegghu'i bambu runcing. Mon ca' rèng rèjing kan ghâghâ najhem. Sapa takut? Jhâ' ghun ghâghâ najhem. Anèka para tarètan. Siapa penemu bambu runcing? Kaulâ tanya. Penemunya bambu runcing nèka sèra? Dâ' sapal kana'. Apa bhâi odi' rèya? Karo A3, alako, abâdhu, atamanco. Penemunya Kiai Muhammad Subhi dari Jawa Barat. Dhâddhi tidak sembarangan bambu runcing. Èasma, èhisib, èjâzâ' bân kèyaè. Mangkana Bâlândhâ ta' nambuwi coco', èdudingngaghi ngalajât matè. Perrèng. Anèka para tarètan. Mangkana Bâlândhâ sampai mengatakan Indonesia memiliki sesuatu yang tak pernah dimiliki oleh dunia lain. Karo ghâghâ najhem èdudingngaghi perrèng bisa matè. Mon polana Indonesia merdeka nèka ta' maso' akal. Bâlândhâ lanjhâng rajâ, senjatanya jhângkep, andi' bom, andi' granat, andi' peddhil, andi' tank. Dhing Indonesia sala lètèt-pentèt nè'-kènè'. Pas senjatana ghun bambu runcing, siapa takut? Èngghi napa bhunten? Tapi kenapa mampu meraih kemerdekaan? Karena pada saat itu ulama dan umaro kompak jadi satu. Mangkana mangkèn nèka pa' èngghi bâdâ malolo, para tarètan. Bân pangajiân ghulâ katemmo. Alhamdulillah, sampèyan andi' patèngghi nga' nèka paratèn. Tepuk tangan untuk pa' èngghi nèka, para tarètan. Bâ' angèl, non, la mau manemmo bhâi. Masih dâteng kadhâng ta' adântè', ta' langkong bâdâ jam dinas. Duma jam dinas siang malem, can ghulâ. Èngghi. Mon pa' èngghi kantor, bân anteng malolo nèka para tarètan. Anteng malolo. Ulama dan umara kompak jadi satu, dhâddhi mangkèn nèka ada dua tokoh NU. Sèttong NU Nahdlatul Ulama yang diemban oleh pengurus ranting, yang kedua NU Nahdlatul Umara yang diemban oleh Pak Enggi. Tepuk tangan untuk Pak Enggi polè nèka para tarètan. Karena nèka bersatu nèka para tarètan. Jangankan yang rumit, yang repot, yang tak mungkin bisa jadi mungkin. Indonesia tak masuk akal merdeka, tapi mampu meraih kemerdekaan karena ada dua tokoh NU. Semua bersandar pada agama. Apa yang digembar-gemborkan oleh Presiden Soekarno pada saat itu? Hubbul waton minal iman. Ènca'na Soekarno, cinta tanah air adalah bagian iman. Itu bukan hadis, jargonnya Mbah Hasyim Asy'ari. Bânnè hadis. Sudirman pun juga begitu. Apa kata Sudirman? "Ish kariman aw mut syahidan." Hidup mulia atau mati syahid, kata Sudirman. Dengan kata lain, merdeka atau mati. Malah kecil-kecilan ghulâ pegang komitmennya Jenderal Sudirman. Sudirman nèka dapat tawaran dari Belanda, "Man, lè' awakmu ghellem mèlo' kompeni, Man, ta' lengkapi fasilitas hidupmu, Man. Èberri'na mobil, èbelli'na roma, mon ghu-lagghu ngakan roti, ngènom susu." Anèka para tarètan. Kakè mon ta' noro' Bâlândhâ, Man, ya tolos kakè ngakan rebbhung, Man. Mangkana Soekarno karo pas èpanggil Bung Karno. Muhammad Hatta ècellok Bung Hatta. Èngghi, bâdâ ècellok Bung Tomo. Bânnè nyamana rowa. Nyaman dhibi' Soekarno, Muhammad Hatta. Mè' ècellok Bung polana ngakan rebbhung. Apa kata Sudirman pada saat itu? "Lebih baik saya melarat daripada kaya tapi tak hormat." Itu. Mangkèn jhâ' lo' lè bâjârân, ghi' korupsi ya malolo. Apa ta? Èngghi napa bhunten, Pak? Èngghi napa bhunten? "Lebih baik saya lapar," kata Sudirman, "daripada kenyang saya harus minta-minta ikut Belanda. Bahkan lebih baik saya mati daripada hidup kehormatan terinjak-injak oleh kaum penjajah Belanda." Itu Sudirman. Mangkana Sudirman nèka ta' pakè kabarèt maksed panglima, tetep pakè blangkon. Apa itu? Blangkon sè ghâmblang kodhu kalakon. Iyâ, ra. Mangkana konco'na loros. Kan bâdâ konco'na. Jhellingngaghi, mon santrè loros. Mon malang kan bhâjingan. Mon onga' konè' dâgâng embi'. Mon bâk nondhu' marè kala maèn, lho, la. Lesso'. Èngghi, èngghi, èngghi. Anèka makanya para tarètan hanya satu di Indonesia yang mempunyai panggilan Panglima Besar Jenderal Sudir. Padahal mon orèngnga kerempeng, Pak. Panyakèdhân. Panyakèdhân. Kerempeng. Èngghi. Mangkèn kan mon daftar tentara temmo pora' la burung. Kèna polè temmo tal-ghâtal, ta' dhâddhi. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Anapa lambâ' ma' Sudirman sè ètonjhu'? Karena Sudirman itu pemuda yang dekat kepada Allah, karena Sudirman itu guru Madrasah Ibtidaiyah di Yogyakarta. Dhâddhi tekka' peng-krempeng èkala' ghâbây panglima. Èngghi. Mangkana masè krempeng, panglima besar. Mon orèngnga krempeng. Laènna masè bherri'na ta' kèra cocok. Ngeddhi la padâ jenderal, Panglima Besar Jenderal Wiranto. Ta' lebur, ya. Panglima Besar Karnapian. Ta' lebur. Sèttong jârèya Panglima Besar Jenderal Sudirman. Èngghi, èngghi. Èngghi, padâ bi' nabi kita, Nabi Besar Muhammad sallallahu. Laènna padâ nabi masè berri' ta' kèra cocok. Nabi Besar Soleh, jâ' ta' lebur, ya. Nabi Besar Ayub, Nabi Besar, masè sè dâ'-adâ'. Nabi Besar Adam, ta' lebur. Sèttong jâ la, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anèka para tarètan. Dhâddhi para kèyaè kabbhi. Bung Tomo Surabaya apa kata? Ketika Belanda berkhianat kepada perjanjiannya, datang tahun 48, apa yang dikobarkan oleh Bung Tomo? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apa kata Bung Tomo? Andai kata tidak ada kalimat Allahu Akbar, apa saya buat alat untuk mengkobarkan api semangat arè'-arè' Surabaya? Allahu Akbar, Pak. Allahu Akbar. Dhâddhi santrè kabbhi. Mangkana pahlawan-pahlawan mayoritas para kiai. Ada singkatan HOS, Kiai Haji Umar Said Cokroaminoto, sebagai mertua Presiden Soekarno, sebagai gurunya Presiden Soekarno. Anèka para tarètan. Bâdâ polè Ki Hajar Dewantara, bâdâ polè Ki Haji Agus Salim. Pahlawan itu kiai kabbhi. Kiai kabbhi. Ki Haji Agus Salim nè orèng nè'-kènè'. Kalambhina coklat, sarong potè, ajhânggu'ân. Ta' brewok, karo dina'an tok. Ketika mewakili Indonesia perjanjian damai dengan Belanda, ketika dipanggil oleh protokol, perwakilan dari Indonesia harap maju ke depan. Bi' Bâlândhâ èkojlok, "Embe'." Polana nè'-kènè' ajhânggu'ân. "Embe'," ya. Èkojlok, "Embi', embe'. Embe'." Coma Kiai Haji Agus Salim tetep tegar. "Perkenalkan, nama saya Kiai Haji Agus Salim, utusan dari Indonesia. Kecil-kecil saya hafal Al-Quran, bahkan saya ahli tafsir, bahkan saya menguasai 14 bahasa." 14 bahasa, sampèyan sanapa, Pak? Sanapa? 14 bahasa dikuasai oleh Kiai Haji Agus Salim. Jadi, jangankan bahasa manusia, bahasa kambing pun saya paham. Wahai kambing-kambing Belanda yang terhormat. Belanda tertunduk malu di hadapan dunia. Mon bânnè santrè ta' bisa omong nga' nèka, non. Ghi' ta' bisa labân, pon. Masè kocè' embi'. Karena amonyè dhibi'. Ghi' jhâ' la amonyè dhibi'. Padâna mangkèn nèka para tarètan. Orèng rèjing bâdâ sè amonyè kocèng. Ngoca' kaulâ, "Wahai kucing-kucing rèjing yang terhormat." Ta' bângalla labân sampèyan. Encan mantek karo kan dâ' iyâ toro'aghi sakalè. Rowa, ta' kèra dâpa' mon bânnè kiyaè, non. Mon sè la Bâlândhâ. Anèka para tarètan. Kiai Haji Agus Salim, bâdâ polè Kiai Haji Abdul Hamid. Coma ommat manggil Pangeran Diponegoro. Bânnè nyamana ghuwâna. Bânnè nyamana, ommat aberri' pangkat, ommat aberri' gelar Pangeran Diponegoro. Dipo nèka cagak pangpang, nagara naghârâ. Polana perrang tanpa pamrih. Ta' ngarep bâjârân. Sè èarep ghânjhârân. Mon encan rèng rèjing, mon can bahasa Indonesia ghânjhârân nèka pahala. Mangkana pas ènyamaè pahalawan. Wan nèka etto', etto'. Pahala. Ayu rè kèna, jhâ' karo ngoca' wan tok rè kèna. Heeh, la ta' noro' aberjuang rè karo ngoca' wan la ta' amonyè. Pahalawan. Dhâddhi asalla kalimat pahalawan. Ghânjhârân etto'. Nyongkèl kerrès bâdâ è adâ' bânnè carpak. Polana kerrèssa mandhi, kapal Bâlândhâ ta' nembu tèmbhâk, èdhudhi ghâggâr, èdhudhi ghâggâr. Mangkana bi' Pangeran Diponegoro pas sabâ' adâ', tako' kapergo' bi' Bâlândhâ. Dhâddhi karè nyaman ngala' karè adhudhi. Malebbhu ta' rowet karè nyono'aghi, ta' nembu ajhelling. Kèng mon bâ' budi ngala' ghâmpang, sè malebbhu rowet kemmel obângnga kerrès. Heeh. Iyâ, mon non rohim, iyâ, jhâ' kasongkèl malolo, jhâ'. Heeh, kodhu cocowaghi, ta' ngalajât, jhâ' mon ta' ècocowaghi. Anèka para tarètan, bâdâ polè Kiai Haji Ahmad Lusi, coma ommaddhâ manggil Imam Bonjol. Bânnè nyamana, ro. Ommat aberri' gelar, pangkat lambâ' nè bânnè dâri pamarènta, dâri ra'yat, dâri ommat. Imam nèka pamimpin, Bonjol neng adâ'. Dhâddhi cocok rèya, pamimpin neng adâ'. Mon pamimpin nyorot neng budi, bânnè Imam Bonjol, imam di budi nyaman rowa. Anèka para tarètan. Èngghi, nèka para tarètan. Bâdâ polè Kè Haji Abdul Ghafur, coma ra'yatta manggil Patih Mura. Bânnè nyamanna ghuwâ. Patih nèka pamimpin, Mora nèka lambâ'. Lambâ'. Ta' cerrè'. Bâdâ pamimpin cerrè', iyâ bânnè Patih Mora, Patih Cerrè' nyaman. Saporana, saporana, saporana. Èngghi, èberri' gellar bi' ommat, para tarètan. Dhâddhi kèyaè kabbhi, Pak. Cuma kèyaè itu pantangan minta balas jasa. Kèyaè itu pantangan minta balas budi. Rèng ta' minta balas jasa, minta budi itu, para tarètan, ngorangè ghânjhârân. Mon parlo èyerrep, enca' nèng kètab, iyâ, ka'rowa, para tarètan. Dâremma, "Idfin wujudaka fi ardil humul." Soro errep kalakowan nèka. Lha, mangkana sè kodhu ngartè kaulâ sampèyan, sè enga' ka jasana ghuru, enga' ka jasana pahlawan. Karna kèyaè ta' ngarep pajhât ghânèka. Èngghi. Jhâ' rèng kèyaè nè padâna anu, para, selender. Mon bâdâ embung rosak, soro meccè'. Dhâggi' mon la aloh ranta ta' ollè lèbât, pon. Kodhu minggir. Sè lèbât ghi' sè lo-salo taro alakor. Èngghi napa bhunten? Karo dhâggi' mon rosak ècellok polè. Èngghi, dhing la ta' payu, bâ, ngala' kèyaè, sabbhânna ca'-ngoca'è ka kèyaè. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Cè' pènter, dhing la ta' payu, bâ, ngala' kèyaè. Sambin kèyaè, dhu ma' cè' modhâna. Dhu cè' bâkè palarang, adhu rapa, pè-maapè lem ta' ghellem, ta' dhâddhi ongghu palèng. Èngghi napa bhunten, Pak? Dhâddhi kèyaè kabbhi kowa. Mangkana Soekarno ta' berlebihan memproklamasikan negara kita Indonesia ngala' angka 17 Agustus tahun 1945. Abhâreng tangghâl 9 arè Jum'at teppa' bulân Pasa di Jalan Pegangsaan nomor berapa? Kèdhi kana. Apa polè, la? Iyâ, tèngka jhâ' rèng Sekdan ta' tao kèya sabbhânna ngonjhâng ghulâ. Ghi, Sekda Probolinggo nèng geddhong-geddhong koperasi. Soekarno memproklamasikan Indonesia tanggal 17 Agustus tahun 1945. Abhâreng tangghâl 9 bulân Pasa teppa' arè Jum'at. Di jalan apa? Pegangsaan Timur. Nomor berapa? Nomor 56. Nyaot kabbhi. Rumahnya siapa? Adâ' sè tao, pas. Kèdhi bâdâ nomer dâ' bungkon can ghulâ. Dhu moso' rumahnya genderuwo. Itu rumahnya seorang Habib, namanya Syekh Farad bin Marta. Rumah itu dihibahkan pada negara, orangnya pindah ke Bogor. Cuma malam harinya kembali lagi Syekh Farad bin Marta ke rumah nomor 56. Karena habis memproklamasikan Indonesia, Soekarno jatuh sakit. Syekh Farad bin Marta ngantarkan madu Arab ke Soekarno. Jadi seorang Habib juga ikut andil dalam kemerdekaan Indonesia. Baca sejarah. Jhâ' ghun tokang ngakan bâjârân malolo can ghulâ. Bâjârân bân bulân masthè. Sejarah ta' paham. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Adântè' santrè, ya. Dikira pendidikan pesantren itu dianggap kolot. Ayo nyanyi, ayo. Padamu negeri kami berjanji, padamu negeri kami mengabdi, padamu negeri kami berbakti, bagimu negeri jiwa raga kami. Ma' dâ' samonyè kana'. Ta' apal polè. Ya Allah, mara, Jing. Adântè' santrè, yo. Heeh. Ya, produk pesantren. Mon ghuna nyanyi, tokang iyâ. Èngghi, mala pejabat bânnya' ta' apal. Anèka para tarètan. Dhâddhi bhender can Mbah Hasyim Asy'ari, di mana bumi kita pijak, di sana langit kita junjung. Ma' pas kiyaè èangghep teroris, ma' pondhuk santrèn èangghep sarang teroris, pondhuk pesantren yang mana, goblok? Jhâ' rèng kiyaè-kiyaè pahlawan semua. Berarti kiyaè para tarètan, setiap ada permasalahan negara, selalu di depan. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Apalagi tokoh NU, penglahir NU, pencetus NU, Mbah Hasyim Asy'ari, pahlawan nasional. Putranya, Kiai Wahid Hasyim, juga pahlawan nasional sebagai penanda tangan Piagam Jakarta. Isinya apa? Menyetujui Pancasila sebagai dasar negara. Sangang orèng sè bellu' Islam kiyaè kabbhi, pèra' sèttong Maramis orèng Kristen. Sèttong. Sè bellu' kiyaè kabbhi. Sanga' sèttong orèng Kristen, namanya Maramis. Kiyaè kabbhi para tarètan. Anèka para tarètan. Mangkana sènga' ghulâ sampèyan. Adâ' sè ta' kiyaè. Malah kompoyya para tarètan Gus Dur dianggap lebih dari pahlawan. Dimma nemmo, mè' pas èangghep teroris? Islam yang mana? Islam yang mana? Ngodhi tadâ' NU. Malah ghulâ andi' kanca seorang kolonel Subroto Kalim. Pernah menjadi wakil bendahara NU Jawa Timur. Taon 99 ketemmo bân ghulâ ngisi seminar. Ghi, utusan dari NU ngirim Pak Kolonel Subroto Kalim. Terus terang kata Pak Subroto Kalim, "Saya ndak senang pada organisasi ini. Ta' senneng ka NU. Cuma saya ndak punya alasan untuk tidak membantu karena ini organisasinya kiai saya. Tahun 72 saya pernah dikirim ke Timur-Timur untuk mimpin perang. Konon kabarnya kiai itu bisa mengebalkan orang, ta' makanè peddhâng, ta' makanè tembak. Ghulâ sowan ka kiai, minta doa untuk dikebalkan. Yai, tanggal ini, bulan ini, saya mau dikirim ke Tim-Tim untuk perang. Tolong Kiai kebalkan saya, kira-kira tidak makan ditembak oleh lawan." Kiai nèka ta' lebbu non, karo nyorè lubâng para tarètan. Èter-palènter bi' kiai. Ya, ontal. Ya, ta' maca apa-apa. Nyorè polè. Sekarang, iyâ, ontal satèya, encan terro tegghu bâ'na, kowa. Ècorè polè. Arè ontal dhâggi' dhing dâpa' ka bungkon. Nyorè polè, iyâ. Arèya ontal dhâggi' dhing la dâpa' perang berkecamuk. Pon, sobung pon. Neng-neng Pak Subroto Kalim. "Sudah, Kiai." "Bâ iyâ, èko." Ta' parcajâ kakè pas ètangkèl bi' kiai nèko. Buru Pak Subroto Kalim nèka ghâbây. Sambi tegghu' cèthagghâ sar-osar èko. "Dhu ma' ta' pa-apa ongghu èko. Ma' bisa kiai èko. Yâ ta' lebbu ka kamar, yâ ta' bi'-kebbi'ân." Enjâ'. Karo lè' ter-palènter soro ghâlunyo', ter-palènter soro ghâlunyo'. Ghânèka bhunten ta' parcajâ Pak Subroto Kalim. Ma' ètangkèl ongghu bi' kiai ta' ponapa para tarètan. Dhâggi', napa ghi? Dengan cemas-cemas kabâter para tarètan. Polana dhâri kiai lè' èyessa' bhâi. Hi. Dâpa' ka Timor-Timor, aperrang berkecamuk, tentara Indonesia kalah kuat dengan tentara lawan. Akhirnya bagaimana, encan Pak Subroto Kalim? Mundur, kembali ke kamp, mundur, mundur, mundur. Pak Subroto Kalim, bhunten, na' buwâna èpasalamet ka adâ'. Pak Subroto Kalim nèka encan na' buwâna nèka terkepung, para tarètan, oleh tentara lawan. Terkepung karena di hutan belantara bânnya' kaju rajâ matè nèka, para tarètan. Dhing la karè anon kassa' dhâddhi jhurâng. Rebbhâ pancet è attas, di dasar itu. Ghi, Pak Subroto Kalim nyorot paghâghâr ka jhurâng. Rebbhâ nèka bâli polè, pas encan tentara lawan, tentara Indonesia bisa maèlang. Padahal Pak Subroto Kalim kèng kacebbhur ka jhurâng. Èngghi, bâdâ dinna' ghuru èko, ma' bisa èlang. Dhâddhi ollè tello arè tello malem baru bisa ongghâ dhâri jhurâng nèka ambali ka tempat. Na' buwâna sabân, "Loh, ma' ghi' odi' sampèyan, Pak?" "Bâ' arapa?" "Empèyan nèka sudah terkepung oleh tentara lawan." "Bâ' enjâ'. Ma' bisa salamet dhâ' engko' ghâghâr ka jhurâng." Encan Pak Subroto Kalim nèka, para tarètan. "Bâ, bhunten, Pak, sampèyan la èkeppong bâdâ tengnga'an." Pakèr mèkkèr, "Bâ, Berarti pola rè bârokan Dlubâng sè ter-palènter kèyaè kowa. Ghâghâr ka jhurâng ko' ngèbâ salamet, encan. Lha, nèka para tarètan, mon orèng NU kan parcajâ nga' nèka, èngghi napa bhunten? Mon rèng lowar ghu ta' parcajâ, Wahabi, Muhammadiyah ta' parcajâ ka ngajhiyâ. Ta' parcajâ para tarètan. Lambâ' ghulâ ghi' bâdâ è pondhuk, non. Èngghi, na'-kana' maèn poli. Maèn poli, mènta du'a ka Kè Mino. Kè Mino nè sanèka ta' du'a kèya. Èngghi, bâdâ tamoy dâri Mandabasa, sèra nyamana, Cong? Notoy. Bu, bu, Notoy. Terros sampèyan sèra nyamana? Nadi. Bu, bu, Nadi. Ya, ènomaghi lagghu'. Kana'-kana' sè maèna poli lagghu' nèka-nèka, non. Maca apa jhâ' karo ngoca' Nadi bi' Noto. Ta' maso' akal, kan gitu? Ta' maso' akal. Bâ' mandiyâ tè kana' Noto bi' Nadi. Bu, bu, ènomaghi lagghu'. Anapa para tarètan? Cemmèsna na'-kana' kanca ghulâ nèka, ètarèma nèka, potong ghârighi' nèka, non. Adhu, pèrènna dibâri' roh orèng. Anèka mon kèyaè karna bânnè alèm, bânnè fasih, bânnè teppa', bisa fa'il qalbi, nèko bersèna atè. Anèka sè bisa mamandi para tarètan. Malah Mbah Wahab Hasbullah Tambak Beras. Nèka ghellâ' polana Kè Hanan nèka carèta Mbah Wahab Hasbullah Tambak Beras. Bâdâ sè jhung hebatan polè, kapalla Bâlândhâ ta' nambuwi tembak, cokop èsèrèpo. Buh! Ghâggâr. Buh! Ghâggâr. Buh! Ghâggâr. Anèka, apa sè èbâca Mbah Wahab? Ayat Kursi. Rèng rajin ngapal kabbhi. Èngghi. Apal, kèng ta' kèra mandi kakè. Bânnèyan potongan, la. Ma' bisa para tarètan, karna Mbah Wahab sè èbâca Ayat Kursi 21 kalè ta' nambu nyabâ. Rèya, ta' kowat. Ta' kowat. Iyâ bâdâ carana, can Mbah Wahab Hasbullah soro bâca pètto' pèng tello', ghenna' 21. Èngghi, èngghi. Ghenna' 21, ghi' ta' kowat polè. Sajjhân ghi' bâdâ. Sèdhâ mangan. Kèng kodhu dâteng ka sello'. Bâreng nyarè èlmo rè ya'ti, bro, wa la yu'ta. Ya'ti wa la nyarè, nyarè. Mon rè kan engko' sè dâteng. Malè mandi. Mon bânnè ollè nyarè, ta' mandi. Empèyan mon pernah ka Surabaya, è adâ'na Astranawa kassa', èngghi bâdâ Museum NU tingkat tiga, Pak. Kassa' ghenna' cabek bâdâ sepèdana Kè Hasyim Asy'ari, sepèdana Mbah Wahab Hasbullah, bâdâ tasbih dâri bubungan tingkat tello' sampè' lantai dasar atompo' ngangghuy kèrèyan. Nèng catetan wakila ghânèka tasbihnya Mbah Wahab Hasbullah. Adhu, bârâmpa ratos ribu, jhâ' tingkat tiga, no. Sampè' atompo' ghi' bâdâ è bâbâ. Iyâ, ma' ta' mandiyâ, can ghulâ jhâ' rèya' ghângsè'na. Ghi, anèka para tarètan. Mangkana ghulâ dhing ngampong bhâjâng jit-masjid sè 99 kowa. Èpondhut ngampongna moter, ma' cè' lèya'na. Dhing ètatèng bânnya' abunna. Ebbu, ta' toè poter, can ghulâ, no. Mangkana mangkèn bânnè 99. Karè 30, kèng polana ghâbây ghellâng. Bânnè èpoter, dimma nemmo mandi? Dimma nemmo? Ta' mandi. Dimma? Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Anèka para tarètan. Anapa Soekarno maambil angka 17? Karena 17 itu angka mukjizat. Al-Quran diturunkan tanggal 17 Ramadan. Mukjizat. Indonesia merdeka tak masuk akal. Ibaratnya sebuah mukjizat dari Guste Allah. Anèka para tarètan. Bhâjâng mon ghenna', iyâ 17 raka'at. Anèka para tarètan. Dhâddhi Soekarno ka sana. Ghi, tabarrukan ka mukjizat, polana Indonesia merdeka ta' maso' akal. Mangkana Undang-Undang Dasar 45, alinea kedua berbunyi, "Dengan rahmat Allah." Indonesia mampu meraih kemerdekaan. Tekka' lima agama bâdâ neng Indonesia, ta' pakè kalimat Tuhan. Karena mayoritas polana kiyaè. Mangkana pas pakè dengan rahmat Allah. Mangkana mangkèn bânnya' masjid dengan rahmat Tuhan. Pada hari ini masjid diremikan. Masjid pakè rahmat Tuhan. Bânnè rahmat Allah. Tètènè pon congo' ta' dengan rahmat Tuhan. Ghi. Anapa? Mon Allah bisa ghâbây wiridan, Allah, Allah, Allah. Cocok ta' cocok? Mon Tuhan èghâbây dâ' remma, Tuhan, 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 Tuhan. Èngghi, tèghânnè. Anèka para tarètan. Èngghi. Mangkana ta' bân-tombân abhâreng tangghâl 9. 9 itu angka fajr, angka jhâjâ. NU bintangnga sanga'. Sè lèma' bâdâ è attas. Èngghi. Marèn bintang nèka paghâmbhâr tampar. Talèn ghâlorghâ ta' serret. Èngghi. Èngghi. Palèng tengnga peta dunia. Èngghi napa bhunten? Apa maksudnya? Sè lèma' bâdâ è attas, nèka bhâjâng di atas segala-galanya, di atas segala urusan dunia. Penting apa sabâ' urusan dhunnya, mon dâpa' ka bâktona bhâjâng. Sè empa' bâbâ ro madhab, Hambali, Hanafi, Maliki, Syafi'i. Noro' sè kemma bhâi. Noro' Hambali silahkan, Hanafi ta' arapa, Maliki iyâ iyâ, Syafi'i la pajhât mayoritas. Sè palèng bhendher, bhendher kabbhi. Sè sala sè kemma sè ta' dâ' iyâ sakalè. Arowa sala. Sala rowa. Jhâ' rèng bhidhâ madhab ta' masalah ko'. Yâ rèng rèjing bhidhâ pilihan ta' akor. Enjâ' ra por-pelopor rèng can ghulâ. Jhâ' rèng bermadhab ta' masalah berbeda. Èngghi napa bhunten? Èngghi, ma' ghun bhidhâ pilihan la enga' madu. Ollè bârâmpa rapa. Mangkana ghulâ ri'-bâri' ghi' calo-calonan. Mon bâdâ ghi' ngennèng ngètek, ghulâ ngètek. Bâlâ tadâ', Cong, bâlâ tadâ'. Lesso ghulâ. Èngghi, dhep-adhebbhân sè ngoca' bhunten ta' bisa, dhing ngoca' èngghi abâ' andi' otang. La karowan ta' nemmonè. Èngghi, dhing la kalowar entar, "Anapa, Pa', matè temmonè, Pa'?" Palèng ta' salamna sajuta, yâ. Engko' lebur ngajhi, Cong. Kèng ghi' lebbi lebur malarat daripada kaya tapè ta' hormat, can Sudirman. Èngghi napa bhunten? Aro ngalocor kèng satèya tok. Jhâ' ta' dhâddhi, masih dhâddhi ta' kèra nyapot polè ka engko'. Èngghi napa bhunten? Ayo, moso' bâdâ dâteng ka kita. Pola ma' Jokowi entar nyapot. Manonapa entar ka rèjing? Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Èngghi la torot la. Tekka' ghun nyapcap ta' lebbur ta' arapa, ngopèna rèjingan bhâi. Marèn molè yâ lè' berkatè la. Yâ la bâdâ. Dhâddhi ta' bân-rombân angka sanga' itu, no. Sanga' nèka angka fajr, angka jhâjâ. Indonesia sanga' awalan I, itu sanga', A, B, C, D, E, F, G, H, I, sanga'. Nusantara sanga' kabbhi. Walinya Wali Songo. Èngghi napa bhunten? Wali Songo, Pancasila, sanga' kabbhi. Bitong mon ta' parcajâ. Sanga' para tarètan, angka fajr, angka jhâjâ. Mangkana mon bâdâ rèng rèjing, odi' jhâjâ, odi' fajr, ngoca' kancan, "Adhu, odi' sanga' kana'." Ayo, arapa ma' ta' ngoca' odi' 10? Arapa polana sanga' angka fajr, angka jhâjâ. Mangkana jhâ' nyèmpang dâri bintang sanga'. Mon terro odi' fajr, terro odi'â jhâjâ. Rowa para tarètan. Èngghi, bu, mon èterrangngaghi, arè saarè ta' marè, kana'. Èngghi, ghi bânnya' nèka para tarètan. Ano Indonesia, èkabâlâ lebbi-lebbi polè. Ting lebbi ngojhâng polè. Nyanyi bhâsa sakalèyan ghi. Padamu negeri kami berjanji, padamu negeri kami mengabdi, padamu negeri kami berbakti. Bagimu negeri jiwa raga kami. Alhamdulillah. Anèka sakonè' para tarètan. Sakalumit tentang kemerdekaan kita. Mangkana kaulâ pas sampèyan kennal dengan keberadaan Indonesia berkat perjuangan mulai dari Nusantara. Èngghi. Sakonè' èsambiyâghi nèka bi' kaulâ, èman la kadhung ghellâ' èkabâlâ. Mulai kapan pas berubah Indonesia? Sunan datang ke Indonesia membawa agama Islam, nyiarkan di Pulau Jawa. Ta' pakè dalil Quran, ta' pakè dalil hadis. Orèng Buddha, Hindu nèka jhâ' ajhâk kèyaè, jhâ' ajhâk jenderal, masih malaèkat sè ngajhâk ta' kèra ghellem. Èaposè bi' Sunan, pas èghâbâyyaghi gendhingan, Pangkur, Kinanti, Maskumambang, Lir-Ilir, Turi-Turi, dan lain sebagainya. Ternyata pas pènterran Sunan, mangkana pakè kidungan, gendhingan, pantunan, syi'iran, sulu'an. Pas pènterran Sunan bi' sè Hindu Buddha. Akhèrra pas kepincut nèka para tarètan. Hindune sia-sia. Maso' dhibi', dâteng dhibi', nabâr dhibi'. Sunan, kaulâ noro' panjhennengngan. Hindune sia-sia. Agama Hinduna èdina, maka datanglah nama negeri dari Nusantara aobâ Indonesia. Dari asal Hindune sia-sia. Dhâddhi mangkèn mon bâdâ ustad neng TV mempermasalahkan Islam Nusantara, kèng goblokka orèng. Mon nyarè Islam Nusantara, tadâ'. Coma mon Islam maso' ka Nusantara, bâdâ. Sunan ta' pakè dalil Quran, tadâ' hadissa, tadâ' nassa, enca'na rèng Wahabi Muhammadiyah. Pajhât ta' pakè dalil hadis, ta' pakè dalil nas. Sunan berjuangkan agama Islam itu pakai fakta, bukan di kata, pakai rasa, bukan di warna. Fakta, Syekh Maulana Ishaq mampu mengislamkan Raja Blambangan. Sunan Ampel mampu mengislamkan sebagian keluarga kerajaan Majapahit. Mangkana bânnè Sultan Patah, tapè èkoca' Raden Patah. Karena keluarga ana' potona kerajaan Majapahit, dhâddhi katoronan raja tetep gelarnya gelar Raden Patah. Sè bâdâ è Masjid Demak, pemerintahan pusat keislaman. Mantap. Ngajhi ra ghâllu ka rèjing. Jhâ' mempermasalahkan Islam Nusantara. Mangkana sampè' mangkèn pas èkoca' Babad Tanah Jawa. Mampu mengislamkan budaya. Bânnè Islam iyâ. Budaya. Coma nyaman pas bâdâ duwâ' kesenian dari asal kalimat Sunni. Kèng rèng Jhâbâ sè nyamana Sunni, pas ènyamaè kesunian. Mangkana pembawaan pas jhâma' Sunanun. Mantap? Mantap? Wis lah, ghântèna. أقول قولي هذا والعفو منكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.